Oigan, amigos, ¿y si hacemos bombones? ¿Asados? Asados, ¿Con carbón? No tenemos carbón. Bueno, con una fogata. Oigan, lo podemos hacer con los celulares. Creo que me parece una buena idea. Sí. Está funcionando, amigos. Oye, está funcionando, qué Qué buena idea, efectivo. güey, sí. Oigan, Creo que la fogata de linterna sí funciona. Sí, es muy efectivo, carnal. Sí. ¿Quién mista carbón? oiga, también se está quemando el tenedor. ¿Eh? Ah, mira, creo que así es como se va a incendiar mi casa. Creo que vamos a morir. Sí. Sí. Provechito, provechito. Provecho, amigos. Ah, sí, la linterna, sí, perdón. Sí, sí. Kabum. Se apagó el mío, amigo, comparte.